بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، цул тӀаьхьа أذكار الصباح والمساء. Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу азкараш цӀе йолу жайна доьшуш хьадогӀуш дара вай, Ӏабдул-Ӏазиз бин Марзукъ ат-ТӀарифис яздина. ДӀаяханчу дарсехь вай хӀокху жайнан дешхьалхе ешна девлира, кхидӀа доьшур ду вай. أقسام الذكر. Дела хьахоран тайпанаш. Дакъош ала мегар ду кхузахь. Дела хьахоран дакъош. ХӀунда аьлча Дела хьахор, субхьанаху ва таӀала, цхьана кепара хилла Ӏаш дац, Дела хьахор масийтта агӀо ю. وأما أقسام الذكر, Дела хьехоран дакъошах дерг вай аьлча, فهو على أنواع عدة. Цуьнан масех дакъа ду, масех агӀо ю, масех тайпа ду. ومجملها نوعان, хӀинца дерриге дакъош дуй, уьш дацдина шина декъехь эр ду вай. ومجملها نوعان, хӀинца Дела хьехор дакъош дуй, уьш доцца аьлча, вай доцца дийцича, шина декъе декъалуш ду-кх уьш. Мегар дуй. أولهما, ткъа хьалхара дакъа, и Дела хьехор шина декъах. ذكر الله تعالى بأسمائه وصفاته. Сийлахь веза АллахӀ хьехор ду, цуьнан цӀерашца а, цуьнан куцашца а. И цхьа дакъа ду. И хьалхара дакъа ду шуна. وهذا النوع على قسمين. ХӀара дакъа, Делан цӀерашца, Делан куцашца АллахӀ хьехор дуй, и ша шина декъе декъало. ХӀинца кхо ша вайна билгалдийр ду иза. Сийлахь веза АллахӀ хьехор дуй, цуьнан цӀерашца, цуьнан куцашца, и шина декъе декъалуш ду. القسم الأول, хьалхара дакъа, ذكر الله بالأسماء والصفات. Делан цӀерашца, Делан куцашца зикр дар ду, على وجه التحميد, الحمدلله аьлла, АллахӀан хастам беш, والتمجيد, АллахӀ сийлахь веш, والثناء, АллахӀ юха-юха а хеста а веш. ХӀинца цхьа агӀо вай дӀа ма листинехь, тахьмид бохучунний, тамжид бохучунний, санаъ бохучунний юккъехь хӀун башхалла ю дуьйцур ду шуна вай. Мегар дуй? Делан цӀераш ю, цӀерашца а, Делан куцашца а Дела хьехор ду. Иза муха хуьлуш ду? Далла хастам барца хуьлуш ду-кх иза. وأفضل ذلك وأجمله, ткъа оцу юкъа догӀуш долчу зикранах уггаре дезниг, уггаре доцу а долуш уггаре дезниг, ما جاء جامعا, и кхин а юкъалоцуш деана долу зикр дац и ду хьуна. Яъни, тахьмид юкъалоцуш, оцу дуӀа, оцу зикран юкъахь тахьмид ду, тамжид ду, санаъ ду. И кхин а юкъахь долуш деана долу зикр уггаре доцу а долуш дезниг ду. كما جاء النص به, и юкъахь долуш деана вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадис ду. Иза кху хьадалор ду хьуна. Ажал. فقد روى مسلم رحمه الله في صحيحه. Имам Муслима, АллахӀа къинхетам бойла цунах, шен Сахьихь цӀе йолчу жайни чохь далийна, من حديث جويرية, Жувайрис дийцина хьадис ду. أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من عندها بكرة حين صلى الصبح وهي في مسجدها. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа Ӏуьйра ламаз а дина, Жувайрия юй иза маьждиг чохь дӀаса а ялаза. Ша ламаз дина меттиг юй, оццехь хиъна Ӏаш йолуш, аравелира. أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من عندها. И йолчара пайхамар аравелира, بكرة حين صلى الصبح. Цкъа Ӏуьйра ламаз дина, وهي في مسجدها. Оцу хенахь и Жувайрия маьждиг чохь яра, ша ламаз дина йоллучу меттигехь хиъна Ӏаш. Ша ламаз дина йоллучу меттигехь хиъна Ӏаш яра. ثم رجع بعد أن أضحى وهي جالسة. Цул тӀаьхьа духьа хенахь, малх гӀе хьалабаьлла хан юй, оцу хенахь юхавеанчу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха ша хиъна Ӏаш хиллачехь хиъна Ӏаш карийра Жувайрия. فقال, тӀаккха пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам, Жувайрия юй цуьнга: ما زلت على الحال التي فارقتك عليها. Хьо хӀинца а со дӀавоьдуш хенахь ма-хиллара Ӏаш ю аьлла. Кхин меттах а ялаза, со дӀавоьдуш хенахь хиъна Ӏаш ма-хиллара хиъна Ӏаш ю аьлла. قالت: نعم. Жувайрияс жоп делла: ю аьлла. قال النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха вай пайхамар аьлла цуьнга: لقد قلت بعدك أربع كلمات ثلاث مرات. Хьо йолчуьра араваьллачул тӀаьхьа ас кхузза диъ дош аьлла, яъни диъ дош аьлла ас, юха-юха олуш кхузза. لو وزنت بما قلت منذ اليوم, хӀокху дийнан юьххьехь дуьйна ахь мел баьхна долу дешнашца дозаллехь, и ша кхузза аьлла долу и диъ дош дуьстича, لوزنتهن, ас аьлла долу дешнаш, ахь баьхна долу дешнашла деза хир ма дара. Хьалхарниг: سبحان الله, сийлахь тӀех цӀена ву АллахӀ. وبحمده, шолгӀаниг, хастам бу цунна. АллахӀ тӀех цӀена ву, цунна хастам бу. عدد خلقه, цо мел кхоьллина йолчу хӀуманан барамехь. ورضا نفسه, и реза хилар барамехь. وزنة عرشه, цуьнан Ӏаршан йозаллий барамехь. ومداد كلماته, цуьнан дешнаш дӀаяздал оьшур долчу шекъан барамехь. Мегар дуй, иза хьалхара дакъа ду, иза сийлахь веза АллахӀ хьехавар ду, цуьнан цӀерашцаний, цуьнан куцошцаний. القسم الثاني, хӀара шолгӀа дакъа ду. Дела хьехаваран шолгӀа дакъа: الإخبار عن الله تعالى بصفاته. Сийлахь везачу АллахӀан куцош дуьйцуш АллахӀ хьехавар ду. АллахӀан куцош дуьйцуш АллахӀ хьехавар ду. Яъни и муха хуьлуш ду? كان يقول الإنسان, масала, стаго, адамо алар ду-кх иза: إن الله يسمع صوت العباد. Баккъалла АллахӀ шен лайшин аьзнаш хезаш ву. ХӀокхахь цуьнан цӀе яц цо хьаялош. Уьш цхьаьндаршцаний сифат дац. Уьш Делан белхаш дуьйцуш ву-кх иза. Делан куцош дуьйцуш ву-кх иза. Шегара къамелацаний. Иза Дела хьахор ду иза. Баккъалла АллахӀ шен лайшин аьзнаш хезаш ву аьлча, Делан куцош ду цо дуьйцуш дерш. ويرى مكانهم. Шен лайшин болуш йолу меттиг гуш а ву иза. Шен лайш болу меттиг гуш ву иза. وغير ذلك, иштта кхидӀа. Дела вийцар ду-кх иза. Массо а хӀума гуш ву иза. Лайш мел олуш долу аьзнаш хезаш ву иза бохуш. وهذا على ثلاث صور. Оцу юкъа догӀуш кхо дакъа ду хьуна. أولها, хьалхарниг حمد ду, ثانيها, шолгӀаниг ثناء ду, ثالثها, кхозлагӀниг مجد ду. ХӀинца Делан белхаш, Делан куцош дуьйцуш Дела хьехавар ду, иза кхаа кепара хуьлуш ду. Хьамдаца, санаца, маждаца. وهي كلها مجتمعة في سورة الفاتحة. Оцу кхаа кепара АллахӀан куцош дуьйцуш и хьехавар дуй, и дерриг чулаьцна ду Фатихьа суратехь. Фатихьа сурат дуй, оцу чохь чулаьцна ду хьамдаца Дела хьехавар, цунна хастам беш. Сана, мажд, кхуьй. كما جاء في الصحيح. Имам Муслим вуй, цуьнан Сахьихь цӀе йолу жайни чохь, من حديث أبي هريرة قال, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, шена хезира АллахӀан элчано дуьйцуш, قال الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа боху аьлла: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين. Ша Фатихьа сурат шина декъе декъна шений, шен лайний юккъехь. Кхузахь قسمت الصلاة, الصلاة бохуш чохь дуьйцуш дерг الفاتحة ду шуна. Фатихьа сурат ду. И Фатихьа сурат шений а, шен лайний юккъехь шина декъе декъна ду ша. ولعبدي ما سأل. Сайн лайна цо дехнарг лур ду ас. فإذا قال العبد, цундела лайно аьлча: الحمد لله رب العالمين. Хастам бу-кх АллахӀана, Ӏаламийн Дела волу. Гай хьуна? АллахӀан куцош дуьйцуш, АллахӀах дерг дуьйцуш, цунна хастам беш ву иза. الحمد لله. Хастам бу АллахӀана. Муха АллахӀ ву иза? رب العالمين, Ӏаламийн Дела волу. Цуьнан куцош дуьйцуш, цунна хастам беш ву иза. И дешнаш аьлча, قال الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа олу: حمدني عبدي. Сан лайно хастам би суна, олу. وإذا قال, тӀаккха лайно аьлча: الرحمن الرحيم, къинхетаме, къинхетам беш волу АллахӀана бу хастам аьлча, قال الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа олу: أثنى علي عبدي, юха-юха а хестош, со хество сан лайно. وإذا قال, тӀаккха лайно аьлча: مالك يوم الدين, бекхам бечу дийнан паччахь волу. قال, сийлахьчу АллахӀа олу: مجدني عبدي, шен лайно веза ви ша, шен лайно сийлахь ви ша, олу. وقال مرة, цкъа олу цо: فوض إلي عبدي, шен лайно шен долу гӀуллакх шена тӀе дехки, шен карадели, шен берг болх шена тӀе билли. وإذا قال, тӀаккха лайно аьлча: اهدنا الصراط المستقيم, тхо нийсачу новкъа нисде ахь. صراط الذين أنعمت عليهم, ахь шайна дика динчеран новкъа нисде ахь. غير المغضوب عليهم, хьо шайна оьгӀазвахана а воцуш болу, ولا الضالين, я тилар чу бахана а боцуш болу. Лайно и аьлча, оццехь доӀа ма дуй лайно деш дерг. قال, АллахӀа олу: هذا لعبدي, Иза а ду сан лайнан, хӀинца цо дехнарг ло ша шен лайнан, ولعبدي ما سأل, сан лена кхидӀа цо дехнарг хир ду. Яъни нийса новкъа нисве боху ша, нийса новкъа а нисве. Ша дика динчарна, ша дика дина болчу нехан новкъа нисве боху ша, цо дика дина, ша дика дина болчу нехан новкъа а нисве ша. Ша оьгӀазвахана болу, тилар чу бахана болчу нехан новкъа ма нисве боху ша, оцу новкъа а ца нисво ша иза олий жоп ло Дала цунна, субхьанаху ва таӀала. هذا لعبدي. Иза ду шен лайнан, ولعبدي ما سأل, иштта шен лайнан цо мел дехнарг хир ду. Мегар дуй? وذكر الله تعالى على وجه الكمال مع المحبة والتعظيم. ХӀинца сийлахь веза АллахӀ хьехавар дуй, кхоччуш и веза а везаш. АллахӀе сий деш, АллахӀ вазвеш, ларам беш АллахӀ везар дуй, هو الحمد, цунах алхьамду олу. Кхийтина вай хьаннахошна? АллахӀ веза а везаш, и вазвеш, и хьахавар дуй, хӀинца الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. Цунах алхьамду олу, хастам бар олу цунах. وتكرار ذلك. ХӀинца и хастам ахь юха-юха боккху, и хастам ахь юха-юха боккху. Масала, الحمد لله رب العالمين элехь, юха الرحمن الرحيم элехь. Кхийтий? Юха-юха хастамаш беш ву хьо цунна. Цунах хӀун олу? هو الثناء, цунах сана олу. Юха-юха, цо и алхьамду олуш болу хастам юха-юха беш, цунах сана олу. Цхьа Ӏуза беш, цунах алхьамду олу. وذكر ذلك بصفات الجلال والكمال والعظمة والكبرياء والقوة والسلطان. ТӀаккха и АллахӀан беш болу хастам юккъехь ахьа АллахӀе сийлахь долу куцаш хьахийча, цуьнан кхачаме долу куцаш хьахийча, цуьнан возал хьахийча, цуьнан воккхал хьахийча, цуьнан ницкъ хьахийча, цуьнан паччахьалла хьахош, ахь кхидӀа а цунна хастам бича, هو التمجيد, цунах тамжид олу. وهو أكملها, и беш болу хастам буй, цунах уггаре а лакхарниг а тамжид олуш болу хастам бу хьуна. وذلك أنه يشمل الصورتين السابقتين وزيادة. ХӀунда аьлча и тамжид олуш болу хастам буй цо, хьалха вай бийцина болу алхьамд олуш болу хастам, ас-сана олуш болу хастам, и шиъ а чу лоцу, и шиъ доцу кхин а сов хастам бу тамжид бохучун чохь. И дӀадели. Цо вайна билгалдира, сийлахь веза АллахӀ хьехавар шина декъе декъалуш ду аьлла. Хьалхарниг а цуьнан цӀерашца, цуьнан куцашца АллахӀ хьехавар ду элира цо. النوع الثاني, хӀара шолгӀа дакъа ду. من أنواع الذكر, Дела хьехавар дакъошха. Дела хьехавар дакъошха шолгӀаниг ду. Дуьххьарлерниг муьлха дара вай? АллахӀ хьехавар дара цуьнан цӀерашца, цуьнан куцашца. Яра хӀинца шолгӀа дакъа ду. ШолгӀа дакъа Дела хьехавар дакъошха, هو الإخبار بأوامر الله تعالى. Сийлахь везачу АллахӀа дина долу омранаш дийцар, хьехадар ду, ونواهيه, иштта АллахӀа субхьанаху ва таӀала ца магийна долу хӀумаш дийцар ду, иза а ду. АллахӀа субхьанаху ва таӀала де аьлла тӀедехкина долу хӀумаш дийцар, уьш хьехадар, уьш довза гӀертар, АллахӀа субхьанаху ва таӀала ма де аьлла, Ӏаддита аьлла долу хӀумаш ду, уьш хьехадар, уьш довза гӀертар, уьш дийцар, иза а зикр ду. وهو على قسمين, и шина декъе декъалуш ду хьуна. И зикр дуй, Делан амру, нахью хьахдеш деш долу зикр. Делан амру, нахью хьахдеш ду, и цунах зикр олу. الأول, хьалхарниг, ذكر أوامره ونواهيه. Делан амранаш, Делан нахьюнаш хьехадар ду, من حلال, хьанал дерг билгалдеш, وحرام, хьарам дерг билгалдеш. ХӀара Дала вайна хьанал дина ду. Масала, хӀара Дала вайна нахью дина, хьарам дина ду бохуш. Цунах зикр олу шуна. Дала дина долу амраш дуй, уьш дийцаре дар, сийлахь везачу АллахӀа ца магийна долу хӀумаш дийцаре дар, хӀунда аьлча амру, нахью дийцаре хӀунда деш ду? Вайна хьанал дерг довзархьама, хьарам дерг билгалдархьама, цунах зикр олу. الثاني, шозлагӀниг, المبادرة بامتثال الأمر واجتناب النهي. Дала дина долу амр дуй, цунна муьтӀахь хила сихо яр, Дала, субхьанаху ва таӀала, ца магийна долу хӀума Ӏаддитарна тӀехь сихо яр дуй, цунах зикр олу. Яъни, АллахӀа аьлларг дарий, цо Ӏаддита аьлларг Ӏаддитар дуй, иза а зикр ду. والمراد بذكره فيما يلي هو النوع الأول. Делахь а, хӀокху жайни тӀехь вай дуьйцур долу зикр дуй, Дела хьехавар дуй, иза а дуьххьара вай дийцинарг дацара, Делан цӀерашций, Делан куцашций деш долу зикр дуй, и ду хӀокху жайни тӀехь вай дуьйцун дерг. بأقسامه وصوره. Яъни, Делан цӀерашций, Делан куцашций деш долу зикр дац, и дуьйцур ду вай, цуьнан шен ерриге агӀонаш юьйцуш, цуьнан дерриге дакъош дуьйцуш. ТӀаккха хӀокху жайни тӀехь вай зикр аьлча, оцу юкъадогӀуш делахь, Делан омра дийцар, Делан нахью дийцар, тӀаккха Делан омран муьтӀахь хилар, Дала ца магийна долу хӀума Ӏаддитар, уьш дерриге зикран юкъадогӀуш делахь а, кху жайнахь дуьйцун дерш уьш дац вай. И дакъа дац зикран. Кху жайнахь вай дуьйцун долу зикра, иза сийлахь веза АллахӀ вуй, цуьнан цӀерашца, цуьнан куцашца деш долу зикр дуй, цуьнан хастам беш деш долу. ТӀаккха цуьнан тасбихь деш деш долу, Аллаху акбар олуш деш долу, ла илаха иллаллахӀ олуш деш долу зикранаш ду, уьш дуьйцур ду. مراتب الذكر. مراتب الذكر. Зикран даржаш, тӀегӀанаш боху ду-кх иза. Зикр аларх дерриге зикранаш цхьаьна дац, зикранаш ду, уьш Дела хьехор тайп-тайпана даржаш долуш ду, тайп-тайпана тӀегӀанаш йолуш ду. Цхьадерш вукхарел деза хуьлу. КхидӀа боху кхо: أفضل الذكر ما يقع في القلب. Терго елаш. Уггаре деза зикра, хьан даг чохь даьа долуш, ويتلفظ به اللسان, маттехула схьаолуш долуш, وتعمل به الجوارح, меженаша оцу деш долу зикраца Ӏамал еш дерг ду. Яъни, ахь деш долу зикра, оцу зикран дагца ойла еш ву хьо. Маттехула схьаолуш ду ахь, оцу зикран чулацамаца хьан меженаш юкъа нисйина. Меженашца Ӏамал еш ву хьо. Иза уггаре деза зикар ду. Цул тӀаьхьа догӀуш дерг муьлхарг ду дозаллехь? ثم يليه ما يقع في القلب وتعمل به الجوارح. Цул тӀаьхьа догӀуш долу зикра, даг чохь хуьлу иза, меженаш цуьнца еш Ӏамал ю, من غير تلفظ باللسان, амма маттехула схьаолуш дац кхин. И шолгӀа дакъа ду. Даг чохь ду и Дела хьахор, меженашца Ӏамал ю цуьнца еш, амма маттехула схьаолуш дац. ثم يليه ما يقع في القلب ويتلفظ به اللسان. Цул тӀаьхьа догӀуш долу зикра дозаллехь, даг чохь ду иза, маттехула схьаолуш ду иза, من غير عمل الجوارح, амма меженашца Ӏамал яц оцу зикраца еш. Цул тӀаьхьа догӀуш дерг. ثم يليه ذكر القلب. Цул тӀаьхьа дагца хуьлуш долу зикр ду, من غير تلفظ اللسان, маттехула схьаолуш доцуш, ولا عمل الجوارح, меженашца цуьнца Ӏамал еш йоцуш. КхидӀа: ثم يليه التلفظ باللسان وعمل الجوارح. Цул тӀаьхьа догӀуш зикр ду, маттехула схьаолуш, меженашца Ӏамал еш, من غير ذكر بالقلب, амма даг чохь да доцуш. Даг чохь деш доцуш и зикр. ثم يليه عمل الجوارح, цул тӀаьхьа догӀуш меженашца деш долу зикр ду, من غير ذكر بالقلب, даг чохь да доцуш, ولا التلفظ باللسان, маттехула схьаолуш доцуш. Мегар дуй? ثم يليه ذكر اللسان وحده. Ахь цул тӀаьхьа догӀуш деккъа маттехула деш долу зикр ду. Деккъа маттехула деш долу зикр ду, даг чохь доцуш, меженаш тӀехь доцуш. وهذه مرتبة الغفلة. ГӀопал болчу нехан дарж ду хьуна иза. Дела дагавар дицдина болу нах буй, церан зикр ду иза. وإعراض القلب, дог а, Делах букъ тоьхна долу дог дуй, и долуш волу стага деш долу зикр ду. بل قد تكون هي عين النفاق, цул сов, ма-дарра аьлча, мунепакъалла хила а тарло и, وأقرب الأحوال للنفاق, уггар а мунепакъаллина герга долу хьал ду иза. Даг чохь дац цунна, меженаш тӀехь, деккъа маттехь ду. Мегар дуй? وذكر القلب وذكر اللسان إذا اجتمعا، إن اجتمعا. Нагахь санна дагца деш долу зикрий, маттаца деш долу зикрий цхьаьна кхетахь, كان هو الكمال والغاية. Иза кхоччуш дерг, дуьззина дерг ду хьуна في النوع المقصود هنا, кху декъехь вай дуьйцуш долчух. Мегар дуй? Маттаций, дагций деш долу зикра иза дуьззинарг ду. وإلا فالكمال, амма уьш кхин а дуьззина дерг вай аьлча, кхин а лакхара дерг вай аьлча, أن يجتمع ذكر القلب وذكر اللسان وذكر الجوارح. Дагца а, маттаца а, меженашца а деш долу зикр ду. Амма меженаш ца дахь, цо дагца а, маттаца а деш ду и зикр. Дагца ойла а еш цунна, маттаца схьа а олуш. Иза дуьззина лоруш ду. Амма цул лакхара ду, дагца цунна ойла а еш, маттаца схьа а олуш, меженашца а Ӏамал еш, цо и деш делахь. Мегар дуй? ТӀаккха хӀокху декъехь вай дуьйцун дерг муьлха ду? والمراد في هذه الأسطر هو النوع الأول من أنواع الذكر. ХӀокху жайни тӀера агӀонашкахь, могӀанашкахь вай дуьйцун дерг а, оцу вай хьахийна долу зикр дарий, цунах дуьххьарлерниг ду хьуна. Дуьххьарлерниг. Дагца а дерг, маттаца а дерг, меженашца а дерг. КхидӀа. وذكر الله مكانته عظيمة. АллахӀ хьехавар чӀогӀа деза ду. АллахӀ хьехаваран меттиг чӀогӀа сийлахь ю. لأن الله هو أعظم مذكور, хӀунда аьлча хьехош долчу хӀуманах уггаре воккханиг, везаниг АллахӀ ма вуй. Уггаре воккханиг хьехош волчарех, вуьйцуш волчарех АллахӀ ву, тӀаккха и хьехавар уггар доккха ду. فكان ذكره أكبر, цундела и АллахӀ хьехавар уггар доккханиг ду, كما قال, шийлахь везачу АллахӀа ша ма-аллара: ولذكر الله أكبر. Баккъала а АллахӀ хьехавар тӀех доккха ма ду. وكلما أكثر الإنسان من ذكر الله. Адамо АллахӀ дукха мел хьехаве а, اطمأن قلبه. Цуьнан дог синтеме хир ду, ولان, цуьнан дог кӀадлур ду, وقرب من الله, иза АллахӀан алсам улле гӀур ву. وكلما بعد عن ذكر الله, адам АллахӀ хьехаван гена мел дели, قرب من غيره, АллахӀ воцчун улле гӀур ду-кх и адам, АллахӀ воцчун герга гӀур ду-кх иза. Хьанна герга? من هوى النفس, шен дегӀан лаамашна герга гӀур ду и адам. ومن شياطين الإنس والجن, адамашха а, жинашха а долу шайтӀанаш дуй, царна герга а гӀур ду и адам. فإذا تمكن الشيطان من الإنسان, тӀаккха дагӀа а дахана и адам оцу шайтӀана кара дахча, оцу шайтӀано и адам кара дерзийча, كان أول مقاصده أن ينسى الإنسان ذكر ربه. Оцу шайтӀано цунна тӀехь болх бийр болуш йолу цуьнан дуьххьалера Ӏалашо оцу адамана шен Дела хьехавар дицдайтар хир ю. Ойла е ахь. Адамо АллахӀ дукха мел хьехаво, АллахӀана герга доьду иза. Синтем хуьлу цунна, дог кӀадло цунна. ТӀаккха АллахӀ хьехаварна адам гена мел долу, хьанна муьтӀахь хуьлуш ду иза? Шен дегӀан лаамана тӀехь дозий, шайтӀанна тӀехь дозий. Ткъа и адам шайтӀанна тӀехь даза доладелча, шайтӀано цунна тӀехь толам боккху. ШайтӀано карадерзадо и адам. Цо и карадерзийча, уггаре хьалха цо оцу адамна тӀехь кхочушъеш йолу Ӏалашо оцу адаме шен Дела хьехавар дицдайтар ю. Хьажал, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь муха боху: استحوذ عليهم الشيطان. ШайтӀано караберзийна уьш, шайтӀано эшийна уьш, шайтӀано толам баьккхина царна тӀехь. فأنساهم ذكر الله. ТӀаккха цо АллахӀ хьехавар дицдина царна. Гай хьуна, шайтӀано царна тӀехь толам ма баьккхина, уггар хьалха цо царна тӀехь дина долу хӀума, АллахӀ хьехавар дицдина цо, дицдайтина цо цаьрга. Дицдина цо царна. وقال, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь боху, терго елаш: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء. Баккъала а, шайтӀана шуна юкъе цабезам таса а, мостагӀалла таса а лаьа. Хьаьнгахула? في الخمر, къаркъанехула а, والميسر, шовкъе ловзарш дуй, азартные играш, цаьргахула а. Кхин хӀун лаьа шайтӀана? ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. Шу юхадагӀа а лаьа Дела хьехаварха а, ламаз дарха а. Хьажал, гой хьуна. ШайтӀано шен адамна тӀехь аьтто ма белли уггар хьалха деш дерг оцу адамна шен Дела хьахавар дицдар ду. يقول النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамара аьлла-кх, كما في الصحيح وغيره. Имам Бухари, имам Муслими Сахьихь цӀе йолу жайни чохь, иштта кхидолу жайнаш чохь дийцина долу, من حديث أبي موسى, Абу Муса вац, цуьнан хьадисехь. مثل الذي يذكر ربه, яъни Абу Мусас дийцина долчу хьадисехь. مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه. Шен Дела хьехош волчунний, шен Дела ца хьехош волчунний юккъахь йолу башхалла, مثل الحي والميت. Дийначунний, веллачунний юккъахь йолу башхалла санна башхалла ю. Яъни Дела хьехош верг, Дела ца хьехош верг, велларг дийнарг санна ву. الحي الذي تنبض به الحياة. ТӀаккха الحي, дийнарг мила ву? ХӀинца шена чохь дахар дерг ву иза. ويستطيع أن يعمل. И дийна хилча, цуьнга хӀинца Ӏамал йолу живой ма ву и. Ӏамал ян ницкъ бу цунна, аьтто бу цунна. وأن يقول. Ала лууш дерг ала аьтто бу цунна. وأن يرى, ган лууш дерг ган аьтто бу цунна. وأن يفكر ويتأمل, ойла ян аьтто бу цунна. وهذا ما لا يدركه الميت. Ткъа иза велла волу стаг вац, цуьнга далуш хӀума дац. Кхетий, веллачуьнга ца дало и хӀумаш. Велларг шена луучуьнга хьажа а ца ло. Веллачуьнга шена луучу хӀуманна ойла а ца яло. Веллачуьнга дика Ӏамал а ца яло. Гой хьуна? وهذا تشبيه بليغ. ЧӀогӀа кӀорге дуьстина аьлла дешнаш ду уьш вай пайхамара. Дела хьехош верг, Дела ца хьехош верг, дийнарг велларг санна ву боху цо. وكثير من الناس تحجب عنه كثير من المعاني. Дукхачу нахана къайладохуш хуьлуш ду. Дукха нах тӀаьхьа ца кхуьуш хуьлуш ду дуккха маьӀнанаш а, والحكم الإلهية, Делан хьикматаш дуй уьш а, والآيات الظاهرة, хьан гуш йолу билгалонаш, والحجج الباهرة, къегина долу тоьшаллаш. Дукхачу нахана ца го уьш боху. Делан хьикматаш ца го хьуна массо а нахана. КӀоргера болу кхетамаш ца го хьуна массо а нахана. Ӏаламаташ ца го хьуна, билгалонаш ца го хьуна дукхачу нахана. ХӀунда ца гуш ю царна уьш? Уьш йолшнехь ца го царна, بسبب بعده عن الله وذكره. Иза АллахӀах генаваьлла а волу дела, иза АллахӀ хьехаварах генаваьлла а волу дела ца го цунна. Мегар дуй? وينكر ويكابر فيما يراه غيره وهم الأحياء كالشمس في وسط النهار. Иштта болу нах буй, инкарлонаш еш хуьлу хьуна, куронаш еш хуьлу хьуна, кхин болу дийна болу нах буй, царна дийна делкъе хьакхетта болу малх санна гуш долчу хӀуманна. Дела хьехош дийна болу нах буй, царна дийна хьакхетта малх санна гуш долчу хӀуманна инкарло еш хуьлу хьуна. И Делах гена бойла, Дела хьехорах гена бойла белла болу нах буй уьш. وقد جاء في كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم في بيان فضل الذكر. АллахӀан къамелехь а, цуьнан элчан къамелехь а билгалдина ду Дела хьехор деза хилар. كثير من الآي والأحاديث. Дела хьехор деза хилар дуьйцуш дукха аяташ, дукха хьадисаш ду. مما يطول ذكره جدا. Кхузахь уьш дерриге а дийцича дукха дахлур долуш. ويكفي في ذلك, кхин хӀумма ца хилча, и Дела хьехор деза дуй хаа тоьаш дара-кх, أن الله امتدح الذاكرين له كثيرا. АллахӀа ша дукха хьехош берш хестийна хилар. وأمر بذكره, АллахӀ ша хьехаве аьлла омра дина хилар тоьаш дара. وأخبر أن المؤمنين الصادقين هم الذين لا يلهيهم مال ولا ولد عن ذكره. АллахӀа дийцина хилар тоьаш дара, доггах лелаш болу муъминаш бац уьш, шайн бахамаша а, шайн доьзалша а шайн Дела хьехавар диц ца деш берш бу аьлла. Церан бахамаша а диц ца до царна Дела хьехавар, я церан доьзалша а диц ца до царна. Доьзалш балахь, шайн бахамаш балахь, Дела хьехавар юкъахь ца дуьту цара. فقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа боху Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, хӀай АллахӀ цхьаъ вина дерш, لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم, шу юха ма догӀийла, шу дӀа ма хьийзадойла шу бахамаша а, шу доьзалша а, عن ذكر الله, АллахӀ хьехаварах. فهؤلاء هم أهل الإيمان, уьш бу ийман охӀла. Бакъдолу ийман шайгахь долуш болу нах уьш бу. Бахамо юкъара ца богӀуш Дела хьехаварах, я доьзало юкъара ца богӀуш. وقال, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь боху: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. Стегарий бу, божарий бу, уьш юха ца бетта, Ӏеха ца бо, йохка-эцаро а, лелош болчу махо а АллахӀ хьехаварах. حتى إن علامة قوة الإيمان. Цул сов, оцу адамийн ийман чӀогӀа хилар билгало كثرة ذكر الله, цо АллахӀ дукха хьехош хилар ду хьуна. وعلامة النفاق وقوته, стагехь мунепакъалла хилар билгало, цуьнгахь и мунепакъалла чӀогӀа хилар билгало قلة ذكر الله أو عدمه, цо АллахӀ кӀезиг хьехош хилар я хьеха а ца веш хилар ду хьуна. فقال الله عن المؤمنين, хьажал хьо, сийлахь везачу АллахӀа муъминех хьокъехь аьлла-кх: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Ийман диллинчарна АллахӀ хьехаварца синтем хуьлу, деган паргӀато хуьлу. وقال, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь аьлла: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. ХӀай ийман диллинарш, АллахӀ хьехаве дуккха а. Иза муъминех хьокъехь долу аяташ дара. Хьажал, шолгӀачу аятехь муха аьлла, дуккха а хьехаве Дела аьлла. Яъни муъминах дукха хьехаво Дела. Церан дегнашна синтем хуьлу. وقال عن المنافقين, мунепакъех хьокъехь боху Дала: ولا يذكرون الله إلا قليلا. Дела ца хьехаво цара, АллахӀ ца хьехаво цара кӀеззиг бен. حتى إنهم يحبون ذكر غير الله أكثر من الله. Цул сов, мунепакъ нах буй уьш, АллахӀал кхиниг дукха хьехавар дукха дезаш хуьлу уьш. Яъни, АллахӀ воцург хьехавар ду, иза дукха деза царна АллахӀ хьехаварал. بل إذا ذكروا سادتهم وأسيادهم ومعبوديهم وفلاسفتهم استبشروا. Цул сов, шайн коьртехь болу нах, шайн тхьамданаш, шайн хьалхарнаш, шаьш делий бина лаьцна берш, шаьш царна Ӏибадат деш берш, шайн философаш хьахийча дуьйцу, цунах хаза хазахетар хуьлу царна. Баккхий бен бо уьш цунах. وإذا ذكر الله اشمأزوا, амма Дела хьахийча, къехка уьш. Дела хьахавар ца деза царна. Айо, сийлахь везачу АллахӀа и билгал муха до вайна. وإذا ذكر الله وحده. Ша цхьа АллахӀ хьахийча, вуьшта аьлча, АллахӀ цхьаъ вар хьахийча, Ӏибадат цӀена цхьана АллахӀана дан дезаш хилар хьахийча, АллахӀ воцчунна Ӏибадат дан йиш йолуш ца хилар хьахийча, اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة. Эхартах ца тешаш болчеран дегнаш къехка, церан дегнашна и ца деза, яъни къехка уьш, ца деза царна, чӀогӀа ца деза царна. وإذا ذكر الذين من دونه, ткъа АллахӀ ца хьахош кхиберш хьахийча, яъни церан жӀараш хьахийча, церан цӀунаш хьахийча, тӀаккха цара Ӏибадат деш йолу хӀумаш хастий хьахийча, церан коьртехь берш, церан тхьамданаш хьахийча, хӀун хуьлу? إذا هم يستبشرون, тӀаккха баккхий бен бо уьш, тӀаккха хазахетар хуьлу царна. ХӀунда аьлча церан дегӀан лаамашца царна догӀуш ду и ширк. Церан дегӀан лаамашца царна догӀуш ду и ширк, и ширк хьахийча, цунах баккхий бен бо уьш. وأخبر جل وعلا, иштта сийлахь везий, доллучун ницкъ кхочуш волу АллахӀ вуй, цо довза а довзийтина, билгал дина цо, أنه ينبغي أن يكون العبد ذاكرا له في كل حال, шен лайно ша массо а хьелашкахь хьехо везаш хилар. فقال, сийлахь везачу АллахӀа боху цу хьокъехь: الذين يذكرون الله, АллахӀ хьехаво цара, قياما, лаьтташехь а, وقعودا, хевшина Ӏаччехь а, وعلى جنوبهم, шайн агӀонаш тӀе тевжина Ӏаччехь а. لأن تعلق الذكر باللسان والقلب, хӀунда аьлча и Дела хьахавар дац, и маттаца а, дагца а доьзна хилча, لا يستلزم اشتراك عمل الجوارح معه بكل حال, массо а хьелехь меженаш дакъа лаца деза аьлла а ма дац оцу юккъехь. Яъни маттаца а, дагца а деш долу зикр дац, иза а ма ду деза зикр. Уггар дезаниг а маттаца а, дагца а, меженашца а деш дерг ду. Ткъа хьо хиъна Ӏаш волччехь, дӀатевжина Ӏаш волччехь, тӀаккха лаьтташ волччехь а Дела хьахийча, хьайн дагца а, хьайн маттаца а Дела хьехаво хьуьга. Иза юкъахь меженаш дакъа лоцуш ца хиларх деза зикр ду иза. ХӀокху тӀехь вай таханлера дарс дерзадо. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.